Adat bak Teungku, huköm bak Syifalah, kanun bak Peurofang, nyoe urusan bak Bintara. Maté aneuk meupat jirat, gadôh adat meupat mita. Ya, hana ba. Hai bang, hana ba bunga. Sarapan, jalan sarapan. Bujak, bujak. Bujak bak gedong nyan na acara. Kan ron, tapi ba acara ureueng nyoe teuma pa jam panah. Nyoe, tapi nyang keu bajèe pat lam moto lom tu. Nyang baju bu, nyang sarapan deh. Ha. Sok bajèe, baru acara. Oh, ya. Nyan soe nyan? Nyan lagèe kuturi that. Kan seniman Aceh, ya? Abu Bakar. Oh, nyoe Abu Bakar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awai terus, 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 terus. Nyan Abu ni, yo? Nyoe. Nah, terus. Kan ini, kan? Di kampung jak ba acara nyan. Jak ba acara ureueng nyoe. Cuman, kok na droeneuh nyoe, kiban acara. Engkau dulu lah, Bang. Nyang keudua lu. Mau acara anu? Ini acara ureueng kawin. Oh, sama berarti dia. Sama. Ha, bila undangan meunan cit. Oh, undang kan keunoe? Ha. Apa lu? Oh, menyanyi keunoe. Memang hebat. Menyanyi. Hai. Dari Lamsa lu jak keunoe. Hai, droeneuh hebat droeneuh. Hebat. Hebat droeneuh dari Lamsa, pisang keunoe, seniman Aceh, legend, legend, legend. Betul. Karena luar biasa. Luar biasa nyoe. Ubé lam kalon jak nyoe ureueng nyoe. Mantap, mantap. Ha, nyoe undangan mandum khusus geutanyoe ureueng Aceh. Nyoe, baik dah gedung nyoe. Luar biasa. Beres dah. Heeh. Iya. Ilong baru nyoe maka keunoe. Saban cit ilong nyoe baru phon cit. Oh, meunan beuna Teungku nyoe sarapan deh. Oh, sarapan kan. Na bu leubeh. Bungkuh. Ha, bungkuh. Bungkuh ni kan. Nyang sang lagèe bu prang kan? Kan, bu prang, bu Aceh, mantap. Aceh. Oh, mantap. Ya, ya, ya. Ilong ka siap ngon bajèe, ilong ka gadah sini. Ilong beubekam nyoe. Beubekam cukup jauh. Udah nyoe gedung pi gedung nyoe hana kan. Keluarga ni rumah cukup. Tahu roh nyoe Pak Abu, tanyoe ka timang adat. Ya, betul. Adat Aceh, walaupun di luar di kota ke nyoe, tapi tanyoe tetap takembangkan adat istiadat ngon alam. Nyoe tadukung istana pengantin nyang selalu geuba pengantin adat Aceh. Dan tanyoe nyoe ka dikembangkan terus, untuk buat seumapa dan sebagainya. Ya, betul. Ridwan pi jauh dari Aceh, geuundang keunoe bak acara pesta perkawinan. Lôn kalon mamèh cantik that, nyoe ata istana pengantin. Ya. Ha. Di Tiga Bro. Tiga Bro. Memang mamèh dah lah kata. Nyoe memang nyoe dah putih adat, adat droe teuh bèk taboh. Kheun ureueng tuha adat bak Teungku. Huköm bak Syifalah. Kanun bak Peurofang, nyoe urusan bak Bintara. Maté aneuk meupat jirat, gadôh adat meupat mita. Oh. Nyan ban ku. Nyan di kamoe pih nyoe, tikoh blang udép malam rabo, bacé ngon teuko udép payah. Ah, Bapak, nyoe kamoe Aceh ka dalam droe, kami tuwoe udah ada budaya. Tapi insya Allah, kamoe akan ingat terus, akan kembangkan terus adat budaya Aceh di perantauan. Insya Allah dengan na grup Cang Panah Kota Medan, adat Aceh sudah berkembang di Sumatera Utara dan Medan. Mudah-mudahan ada yang mandum jual juga sebagai anggota Cang Panah, sebagai kerani dalam Cang Panah. Jadi mudah-mudahan ada yang mandum-mandum tapeutheun adat droe teuh beumewah that-that. Saban dengan Istana pengantin sip lagak dekor kan. Ya. Nyoe ka kapreh ka bunoe ka dua di inoe kan. Pak Abdullah geupeugah ya, doa geujak ka meunoe. Doa arah empat. Nyoe ka siap acara nak mulai. Nyoe wiek-wiek tu di tempat itu kan. Kan, leubeh-leubeh kan, nanti dekor ya, ha, gedang. Oh, ya. Apa-apa kadang-kadang. Ha, ha, udah bunoe-bunoe nak dapat tiga, anak udah cukup dapat tiga. Nanti leh, kadang Cina. Hana, hana, hana. Sampai-sampai kadang-kadang ke perlu. Ya, meunoe-meunoe. Itu kan cuman kadang-kadang kok nyang meunyoe ka geujak, kadang-kadang hana geudoe. Oh, ya, betul. Nyang nyan, peh dah maklum, ya. Dia ureueng ka tuha. Itu kada peh ka bunoe apa? Nyoe awak ni ka peh-peh droe. Sipan nyoe droe. Kalau basket pun nyoe di Pak Juju, di Medan, di Gunung, ya, beuradat, kon nyang main-main, ya, Gunung. Kan nyoe na tak lulus lagi, ya, nyoe. Palingnya cuma parkir. Agak trip itu lebih tak parkir. Nyan dua ke kuning ku bakat ke peh droe dia. Oh, nyan kan. Peh sambil ke dia. Nyan katroh tu, katroh tu. Kan neupreh lé nyoe. Oh, di bas neupreh lé nyoe, nyoe jak lima gai. Ipan kuning ku bakat ke peh droe na. Insya Allah. Ka boleh. Neupreh lé. Ka boleh. Nyan bèk ka lé, lé. Ipan hai, ipan peh droe na. Ya, Hana jak, hai, hana jak neupeugah. jak keunoe, kamoe keunoe. Sabab karapat. Bukan dia pemulia dengan drum juga jak. Payah bak dua, maka minum hai kamoe tanggi. Ada. Selamat datang Bapak Ibu tamu kehormatan dari Bapak Teuku Ridwan Alamsyah dan Ibu Irmayani. Boleh cang panah. Cang panah memang hayu. Agak terlalu gempa ni pagi ni. Ibadat acaranya itu kira-kira gimana? Seperti biasa, kita ada rundown acara kita. Ya. Jadi, kita mulai dari acara awal untuk prosesi. Jam berapa mulainya, ya? Jam 9. Jam 11. Jam 11. Ya, terima kasih. Ini, jam 11, ini ya. Apa? Halo, Pak. Ini MC bukan? Bukan. Oh, kita boleh. Dengar sedikit. Oh, dokumen mumpung lagi kosong, ya. Oh, ya, ya. Terima kasih. Betul. Ya, siap. Kami bawa sebentar. Pas dari awal orang yang maju. Nanti kan sambil maju ada. Ini dari staf pengantin, ya. Dari staf pengantin juga, kan? Nah, kita maju lah. Ada, ya. Nanti sesudah mereka dapat musik lagi, main lagi. Ya, tarian, ya, kan? Oke. Berarti tadi Pemulia Jamé. Pakai musik live atau pakai musik? Kami masih di luar. Jadi yang di Allahu.